Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Teresia Mwende. Kyamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. Rigathi Gachagua kũtetea ũneeni wake, nzama ya wĩw'anĩthya na ũũmwe ĩimũkunĩkĩla. We are with Stephen Kalonzo Musyoka as our candidate. Ti bahati nthũku, nĩ bahati nzeo. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũkũlya Akamba makwate Kalonzo mbau 2027. I, Sammy Douglas Kamau, that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. Douglas Kamau Waweru kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa ĩtina wa ũsinda ũsakũaninĩ mũnini Ol Kalou. Kwa hivyo, ikiwa sifa na heshima ya tume huru haitalindwa, na italindwa na nyinyi, tukikosa tuambieni tumekosa, lakini tukifanya mazuri tuambieni tumefanya mazuri. Na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yasya Akenya aingĩ maina mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ maũndũnĩ ma ũsakũani. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kana Akenya aingĩ maina mũĩkĩĩo na nzama ĩno? Nũkwĩtĩkĩlana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kana Akenya aingĩ maina mũĩkĩĩo na nzama ĩno? Ũsu nĩyo, kana yũyũ nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Tũmaĩ kana yĩ nambanĩ 23915 kana mũtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwathambalala kũkonya ũneeni wake wa oyu mĩtũkĩ wa kwĩkũmbĩlana na atongoi ala meũkwata mbau ũtongoi wa President William Ruto, ayasya totaĩlĩte kwoswa ta wa kũete kĩmena. Gachagua nĩwasya ũneeni wa kũua nyoka na mayai ũnolotete kũelesya kana mũndũ w'onthe ũnũũkwata Ruto na ũtongoi wake mbau akavetwa ũsakũaninĩ ũkĩte kwĩsĩla ũkũni wa kula. Aneena yĩla ĩvikĩte Ruiru, kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri, kauntinĩ ya Meru, mũthenyanĩ wake wa katatũ na wa mũthya wa ndambũka yake Meru, aikũlya nzama ya NCIC ndĩkose ũneeni wake ta wa kũlua kĩmena. Charles Kĩtavi na maũvoo. Mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatetea ũneeni wake wa mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũla yu ũendee kũkunĩkĩlwa nĩ nzama ya wĩw'anĩthya na ũmwe vaa Kenya, kũmanyĩka kana nũtonya kwĩthĩwa na kũingĩanĩsya kana hate speech. Gachagua easya ũneeni wake wa kũũa nzoka na matumbĩ mayo nĩ ũneeni wa nthimo wa kwasya kana akũni ma kula kwĩsĩla ũsakũaninĩ makavetanga kĩvĩlanĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto na ateti ala me mũlengonĩ wake. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati waulize sisi, ati watuulize sisi, ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation, mniandikie barua, nitajibu nyinyi. Aineenea kũũya sokonĩ wa Ruiri, kauntinĩ ya Meru, Gachagua easya nĩwakanisye mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana akavathũlwa nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto, ayasya yu Kindiki nĩwambĩĩe kũvathũlwa na kũvũthw'a. Nikamwambia Kindiki, wewe unatumiwa kunipiga mimi. Huyu Kasongo akimalizana na wewe, atakuhangaisha vile alinihangaisha. Sasa huyu Kindiki amehangaishwa, wanamtusi, wanamkosea heshima, lakini sisi hatujali kwa sababu tulimuonya. I told Professor Kindiki, "Don't dance on the grave of your brother, because siku moja pia utapata shida." Sasa huyu Kindiki amepangiwa. Hii watu ya ODM wanamtukana asubuhi na mapema. Ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine, na Kindiki ako kwa kiti. Na Ruto hawezi ongea. Huyu Junet akiongea, ametumwa na Ruto. So wewe Professor Kindiki, ujue ile mtu anapangia wewe si mwingine ni Kasongo. And I told you, my younger brother, siku alikutumia kunihangaisha mimi, alikutumia kunichokora na kunipangia njama. Nikakwambia akimalizana na mimi atakula wewe next. Huyu Ruto hakuna mtu ya mlima atawacha hata moja. Atameza nyinyi yote. Hata nyinyi akina Rindikire, Kasongo atakuja kumeza nyinyi. Huyu mtu hataki mtu ya mlima. Kazi yake ni kutumia watu kama tissue paper. Kwa hivyo, Kindiki, ile unapata ni ugonjwa wa kujitafutia. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũendeea kũtetea mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, o na ketha kĩu nĩkĩũtuma anyamaw'a. Wewe Kasongo, umetubeba ufala watu ya mlima. Umetuhangaisha. Umetuhangaisha. Na mimi nasema, sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote ahangaishe jamii yetu. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Mũtongoi ũsu kana Rigathi Gachagua eneenea kũya Ruiri, kũya Vũrĩ, kauntinĩ ya Meru. Ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana nzama ya wĩw'anĩthyo na ũũmwe Kenya, NCIC, yĩ mũamba na nzama ya atongoi ma ndĩni kana IRCK nĩyatangasa kana nĩyendee kwĩka ũkunĩkĩli kũkũnĩa maũneeni ma ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, katĩ wa atongoi angĩ. Maũneeni ala meũweta ta ma kũete kĩmena na ithokoo katĩkatĩ wa ene nthĩ vaa Kenya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya nzama ĩno na aandĩki ma maũvoo kĩla kyatongoew'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya NCIC, Bishop Kefa Nyamweya, nzama ĩĩ nĩyakũlya atongoi kwĩvetangana na kũneena ndeto mbai sya kũete kĩmena wandanĩ. Ĩngĩ kana amũika maikũlw'a kwĩvetangana na kũtũmĩwa nĩ ateti kũandĩka ndeto ta ii mĩtandaonĩ, syĩko ila nzama ĩsu yaweta ta ikwĩthĩwa iyosewa matambya ma kĩmĩao. Osea Kĩmanzie na maũvoo. Nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo, nzama ĩĩ ya wĩw'anĩthyo na ũmwe, NCIC, ĩ mwamba na nzama ya atongoi ma ndĩni, IRCK, nĩyakany'a ateti ĩũlũ wa kwĩkony'a na ndeto mbai sya kũete kĩmena na ithokoo kwĩ ene nthĩ, ĩiweta kana nĩkwĩthĩwa yosa matambya ũkonia syĩko ii. Therefore, we call upon political leaders, aspirants, media practitioners, citizens, and all stakeholders to reject hate speech, ethnic profiling, and violence, and to prioritize issues of development, justice, and shared prosperity. Ũu wĩ vo, nzama ĩĩ ya NCIC kwĩsĩla mwene kĩvĩla wayo Bishop Doctor Kefa Nyamweya ĩitangaasa kana nĩendee kwĩka ũkunĩkĩli ũkonia maũneeni ma ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, ngavana Paul Otuoma, mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Mandera Ali Maalim Mohamud, katĩ wa atongoi angĩ ala nzama ĩĩ kũmakonany'a na ndeto sya kũete mwanĩko, kĩmena na ithokoo wandanĩ. The Commission, through its investigations and compliance department, is conducting independent investigations into utterances attributed by the following persons: His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya, Cabinet Secretary Honorable Aden Duale, Cabinet Secretary Honorable Geoffrey Ruku, His Excellency Paul Nyongesa Otuoma, Governor, Busia County, His Excellency Doctor Ali Maalim Mohamud, Deputy Governor, Mandera County, Honorable John K. Waluke, MP, Sirisia, Honorable Wanjiku Muhia, Honorable David Gikaria, Tipape Naini Musa, Doctor Dennis Edson Ouma. These investigations are being undertaken strictly in accordance with due process and the law. Amũika namo maikũlw'a kwĩvetangana na kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti, kũandĩka ndeto sya kĩmena na ithokoo mĩtandaonĩ, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩka ta mbũlĩli. Ĩngĩ, nzama ĩĩ ĩkũlya ene nthĩ kũkũna livoti kavinda kala atongoi mavikĩa kũneena ndeto mbai sya mũaanĩko nĩ kana matambya ala maĩlĩte kwoswa kũmina syĩko ii. Let anyone recruit your voice, recruit your keyboard or your energy into the work of division. Your future as a young person depends on the peace you choose to build today. To every citizen of this great Republic of Kenya, guard your tongue. Guard your tongue and guard your timeline. Report hate speech when you encounter it. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kuma ikono syonthe sya nthĩ ya Kenya kũmũtw'ĩĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nzikayonĩ syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Aineena nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na Mũtongoi FM na Mũtongoi TV mawĩkalonĩ make mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni, Mutula nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩketĩkĩla kũlulutĩka o na vanini, na yu nĩ ĩvinda ya Stephen Kalonzo Musyoka kwosalĩla ũtongoi wa nthĩ ĩno. Jacob Kyalo na maũvoo. Gavana Mutula aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, nĩwaweta kana ĩĩ nĩyo ĩvinda ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno, na ena ũatĩĩi mũnene wa ene nthĩ nthĩnĩ wa ikomo syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya, vala wenda mbaĩ ya Mũkamba ndĩketĩkĩle kũlulutĩkw'a nĩ amwe ma ateti ala maũthyũũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o makenga ene nthĩ. We are with Stephen Kalonzo Musyoka as our candidate. Ti bahati nthũku, nĩ bahati nzeo. Na noni, Kibaki wavũthaw'a mũno, by the way. Etawa General Kĩguoya. Esie ũsumbĩka nthĩ ĩno for 10 years. Ĩĩ. Moi the same. Mutula nĩwaweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe wĩna rekodi nzeo ya kĩũtongoi kwa kwĩthĩa ndokonany'a na ũlũsani o na vanini, kana maũndũ ma ũaani ala methĩĩtwe maitwaĩw'a nĩ amwe ma atongoi ala methĩĩtwe silikalĩnĩ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Mũndũ ũla twakĩte ũte na ndono. Kenya ĩno yĩna mathĩna ma ũlũsani, ũaani, etawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. We are lucky. Nyie nĩ myaka 50 gavana wa Makueni. Tũ bargain syĩndũ sitũ. Andũ ala meũkũtwĩa mũndũ witũ ti mũseo, mũndũ witũ ndatonya, endwa vo. Na andũ ala manookie mĩtũkĩ matesĩ historia. Mutula nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila syĩthĩĩtwe siithyũũka kwĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno mũno ila siũkwata mbau silikalĩ wa Kenya Kwanza, maikenga ene nthĩ kwa kũmanenga ilovia, vala wakũlya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba mavikĩe kwosa ilovia isu, na ĩvinda ya ũsakũani mayĩka kĩla ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Ol Kalou manavikie kwĩka kwa kũsakũa mũtongoi ũtonya kũmatethya. Nĩenda mũmanye nĩwĩna numbers, na andũ ala matũmĩkĩte meũka kũũ maete mbesa, mamũnenge tũvesa tũnini nĩ kenda kyama kĩ Mbivilianĩ ũte nini yaku kwa nini ya ũsũũ. Mũiketĩkĩle kĩndũ kyu. Kalai ta andũ ma Ol Kalou, yai mbesa, ĩkai masiwa, mwosa gas, na mũililikana, twĩ na mũndũ ũmwe wa kwia mesanĩ. Sifuna okie oyu. Yu nĩwambatiw'e, ang'okw'a ĩũlũ, o tũsyaĩĩsye. Nenyu, ũla wenyu, nĩ mũngũmena. Kuma vaa nza wa ovisi wa gavana wa kaunti ya Makueni, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ngĩlivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Clerk wa mbunge ya Makueni, Kevin Mutuku, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nzikayonĩ sya kwongela ũatĩĩi wa ngalĩko ya ũlei kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ twathi. Kevin aineena kĩkalonĩ kĩmwe kya Wanda, nĩwaweta malembeta angĩ ma ngalĩko ya ũlei nĩmaminĩte ũkwata na kũvĩndũa ũteleva wa Kenya, aiweta kana we nũkwĩthĩwa aikwatany'a amũika kũĩkĩĩthya ndoto ĩsu nĩyaaĩla. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Ũla kĩw'ũ mbunge ya Makueni Kelvin Mũtukũ ĩneena nĩwaweta kana ndena ndĩi kũkwatany'a mwĩkĩle mbetanĩ ya Ũkambanĩ kũendeea kwongela ũatĩĩi wa Kalonzo Musyoka ĩlembetanĩ yĩĩ. The only way, Governor, ya kũsinda mũndũ wĩtawa Ruto kula nĩ Ekũyũ onthe mombane ungu wa mũndũ wĩtawa Rigathi Gachagua. Na Maluya syonthe iũngana ungu wa mũndũ wĩtawa Edwin Sifuna. Ĩndĩ kana tow'o? Na Akisii onthe mayũngama ungu wa mũndũ wĩtawa Matiang'i. Namo Akamba onthe tĩyũngama ĩtina wa mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Yu nĩnaandĩkĩa Sifuna message, namwĩa atĩ ndũũ, lakini amba mbumya vu kwa Linda Mwananchi. Namba ũsyoka paa mũsyĩ, tambe ũkatũmbanie syana syonthe sya mũika ũla wĩ kũũ Ũkamba, Makueni, Kitui na Masakũ. Ithyonthe tambe kwĩtha tĩ serious kũũngama ĩtina wa mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Mũtukũ ĩweta kana malembeta ala angĩ nĩmaminĩte kũkwatana ĩtina wa atongoi moo, kĩndũ kĩla mbaĩ ya Mũkamba yaĩle kwĩka. Tuheshimu Gavana Mutula Kilonzo kwa sababu ametufanyia kazi na atazidi kutufanyia kazi. Vau to sawa? Na tũimũtw'ĩka kwa ũw'o w'onthe na kwa kũthi nesa, na tũyeka kũvĩngĩĩsa andũ ala maũngamĩte na Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ aki tavũa ngũĩ, paaya mbaĩ itiũngama, Sifuna na Gachagua na andũ ala angĩ mayĩkala mesanĩ. Tavũa ngũĩ na katuni kaa kekwetwe na Mwengi na andũ ala angĩ, tũkaĩĩa John. Na ũyĩthĩa mesanĩ, aũme mayĩaana syĩndũ, Kalonzo ailye kamũthyanĩ ka kyaũ? Ka mesa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa Ndalani kaũntĩnĩ ya Machakos, Francis Kitaka. Mũkenya w'onthe, mũndũ ũla wĩsĩ na wĩw'ĩte ũndũ tũvinyĩĩwe nĩ maisha ala me vaa nĩ silikalĩ ĩla yĩvo, nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala matilawa mbesa sya koti, lakini tũyonaa ũthũkũmi ũsu ivika share ya national government ivikaa vaa kwitũ. Ũkamba witũ ũi nthĩnĩ wa auction. Andũ maitũ mekale mesĩ kana nĩtwĩtoetye, nĩtaĩle kwĩtongoesya, na tũikwenda andũ angĩ maũtwatha ũndũ twaĩle nĩ kwĩka. Ndikwona ũndũ tũtonya ũngama twĩ na mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka, Ndakĩtalĩ, His Excellency, tĩkamũabandon. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kũlekany'a na maũvoo asu, ĩtina wa ũsinda ũnyuvani mũnini wa Ol Kalou, Douglas Kamau Waweru nĩwaĩthw'a kĩthitũ kya wĩa ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula. Amwe ma atongoi kyamanĩ kya DCP na ala meatĩanĩte na Waweru nĩmaweta kana ũsindi wa kyama kĩĩ ũnyuvaninĩ ũyũ ũnaĩ wonany'o wa kana Akenya nĩmatw'ĩte kũminũkya silikalĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte. Mwaka mweũ wĩ na maũvoo. One of us is here. Our party leader is in Meru, but we have his blessings to come and escort him, and we have the blessings of people of Nyandarua and the people of Ol Kalou. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũnene na wa ũtanu kwa mũyũmbe ũmwe wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, Douglas Kamau Waweru, ĩtina wake kũthandĩka myakonĩ ya mbunge nene atianĩte na ayũmbe kauta na ala meũkwata mbau kyama kya DCP. No, of course, we expect that, first of all, you know that we have gotten a striker. We now have gotten a striker. In our team, we have a very good striker. You saw how he has, you know, he has started off, and once he's sworn in, I'm sure that he will now work for the people of Kalou and also help us liberate this country from Mr. William Ruto. And we have to ensure that this country is out of the lies and shackles of poverty that has been put by the William Ruto administration. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula, Waweru nĩwaya kĩthitũ kũthũkũma na kĩthito ekali ma Ol Kalou. I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. So help me God. Atongoi ala meatĩanĩte na Waweru nĩmaweta kana ũsindi wa kyama kĩĩ kya DCP kĩlionĩ mbunge kya Ol Kalou ũnaĩ wonany'o wa kana ene nthĩ ma Kenya nĩmatw'ĩte kũvĩndũa ũtongoi nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka twathi. People of Ol Kalou stood their ground against any manner of intimidation, any manner of coercement, and even enticement through use of public resources in a bad way. So it's a new day for Kenya, and also I would say is a predicament of the 2027 elections. Hii uchaguzi ya Ol Kalou imeonyesha kinagaubaga Kenya mzima, watu watalinda kura zao, na wakilinda kura zao, William Ruto ataenda nyumbani mapema saa 2. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake mwaka mweũ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ twĩthi ũthyũmũonĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kana Akenya aingĩ mai na mũĩkĩĩo na nzama ĩno? Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Amos Mũtũa easya ĩĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ũu, na Joseph Patrick easya ĩĩ, nzama ndĩsa ũtwaĩĩsya ũnyuvani kwa nzĩa ya ũw'o na wĩthĩanu. Tũsyoka ngalĩkonĩ 23915, ve mũndũ ũkwasya aitwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga, easya Mũtongoi TV ĩĩ, lakini ene nthĩ meyumye kũkũna kula kũũngamĩa ũndũ Ol Kalou manaũngamĩie kula syoo. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Yu twamba ũsa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731 4499 55, kana 0714 00 35 88, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714 85 77 74. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ. ukimwi. Manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩyaweta kana nĩvatonyeka kũkakũsĩĩwa mũvĩtũũkano katĩ wa ene nthĩ, ateti na nzama ĩsu kũkonĩa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027 nũndũ wa namba nene ya ene nthĩ kwĩthĩwa maĩtye mũĩkĩĩo kwoo kũla kwĩ nzama ĩsu. Aineena mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩkalonĩ kya kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa budget ya ũsakũani, kamishona wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka, Alutalala Mukhwana, nĩwaweta kana nũkũseng'a mũno nũndũ wa amwe ma ateti ala meyũmbanĩtye kwilĩĩla IEBC mavĩtyo ma kana yĩthũkũmĩte kana ndĩthũkũmĩte nesa, na nĩmo mekwothothea ene nthĩ kũlea kũĩkĩĩa IEBC ĩvinda yonthe kwĩthĩwa na ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya. Karo Mũnyoki na maũvoo. Kĩkalo kĩĩ na kĩla kyamaete vamwe amwe ma ene nthĩ kuma ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya mwaitũ, amũika na ala me mamutha me mwanya kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kana kumya mawoni moo. Aineena kĩkalonĩ kĩĩ, kamishona wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, Alutalala Mukhwana, nĩwaweta kana nĩ kĩndũ kya kũmakya mũno ethĩwa ve amwe ma ateti meyũmbanĩtye kũthatya makoani kotinĩ ĩtina wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Kuna baadhi ya wanasiasa wanajiandaa kukataa matokeo ya kura mwaka 2027. Kwa hivyo, ikiwa sifa na heshima ya tume huru haitalindwa, na italindwa na nyinyi, tukikosa tuambieni tumekosa, lakini tukifanya mazuri tuambieni tumefanya mazuri. Mukhwana nĩwaweta kana namba nene ya ene nthĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩte na mũĩkĩĩo na nzama ĩsu ya ũsakũani, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũlea kwĩtĩkĩlana na mosũngĩo ma ũsakũani kĩla ĩvinda kweethĩwa na ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya na kwothothea ũvungũlu wa mũuo. So, ikiwa heshima na imani ya raia itabomolewa kabisa katika tume, wakati mwaka 2027 utakapokuja na kura zifanywe, atakayeshinda, wale wengine hawatakubali, na anayeshindwa pia hatokubali. Matokeo yatakuwa ni kwamba kutakuwa na fujo katika taifa. Kukiwa na fujo, hata wewe ambao unashangilia wanasiasa na kuchukua 250, hata hutakuwa na furaha. O kavindanĩ kau nĩwaweta kana itumi imwe ila ikwothothea ene nthĩ kũlea kwĩtĩkĩlana na nzama ya IEBC nĩ maũndũ makonetye ũlũsani na siasa nthũku ila itwaĩĩw'e nĩ amwe ma ateti, vala waumbũla kana ala maĩle ũtũlwa mũtĩ nĩ ateti ĩndĩ ti nzama ya ũsakũani. Bribery na corruption, kazi ya IEBC? Kakangu yuko hapa. That is his role. Mbona hamwalaumu? Because it is sweeter to blame IEBC. Because when you blame IEBC, you are providing a journey to refuse to accept the results. Mwanasiasa akishindwa, hakubali kushindwa, lazima aseme, "Sikushindwa, waliniibia." O vamwe na ũu, Mukhwana nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ andũ ma mũika kwĩyumĩlya kũkũna kura, aiweta kũlea kũkũna kura tikw'o kũmetana na mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. When you refuse to participate in voting, that is not a protest, my young girls and boys. It is a surrender. You are surrendering your right and effectively allowing politicians to lock you out of the system. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwamwenda mũnini wa President Kithure Kindiki kwĩvetanga na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa aendee na kũvathũlwa. Mule aineena sukulunĩ wa Sengani kũya Tala kavindanĩ kala wakomana na ene ianda angĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo kũvingũa walany'o kana mũvango wa kĩsomo Matũngũlũ. Nĩwaweta kana Professor Kindiki aendeeye kwananga ĩvinda yake mana kwĩthĩwa President Ruto avangĩte kwosa mũndũ ũngĩ kũkitĩa kĩvĩla kyake mwakanĩ ũkĩte. O ta ũu nĩwaweta ene nthĩ ma Kenya ta meyũmbanĩtye kũete ũtongoi mweũ mwakanĩ ũkĩte kwĩsĩla kwĩ Stephen Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna katĩ wa atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya vamwe ya ũlei. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Aineena mũyumbe Mwela nĩ kana mũnini wa President Professor Kithure Kindiki oveletye vathũku. Deputy President Professor Kithure Kindiki, rafiki yangu, nisikize vizuri na unisikize nikitoka, nikiwa Matungulu. Ukiona cha mwenzako kimetiwa maji, ukiona mwenzako amenyolewa, chako kitie maji. Bwana Kindiki, tia kichwa yako maji. Huyu jamaa anaongea anaitwa Ruku, ambaye nilikuwa bunge, akachaguliwa kuwa, nilikuwa na yeye bunge, akachaguliwa kuwa waziri. Ametumwa kukuchanganya. Mũlei mũkũlya Kindiki kwĩvetanga silikalĩnĩ ya President William Ruto, o ta ũu nĩwaweta kana President William Ruto nũminĩte na umya ũtw'ĩo kana akosa mũnini wake ngalĩkonĩ ĩngĩ, ateo ti Professor Kindiki. Ruto has made a deal with ODM that the deputy president in 2027 in the Kenya Kwanza administration will come from ODM. Professor Kindiki, do you come from ODM? Are you an ODM member? Deputy president is under siege from within and from outside. And if Kenya Kwanza are serious and the UDA fraternity is serious, wakanushe haya maneno. Na ve waĩlu evetange kwĩ tene na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũla weteletwe na Kenya. So, Bwana Kindiki, tunajua wewe ni profesa mzuri. Tunajua unaweza simamia ukweli. Ama mapema, utatemwa. We must claim our country back. Claiming our country back, I can tell you for free, it requires serious sacrifice. Nĩwaendeea na ũkatha atongoi ngalĩkonĩ ya vamwe ya ũlei, aiweta kana Stephen Kalonzo Musyoka nũtoetye kũũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident mwakanĩ ũkĩte, akĩkany'a ĩngĩ silikalĩ ĩũlũ wa ũkenga mwene kũmũnenga ĩvaki kũsakũa silikalĩ ĩsyoke ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩngĩ. And as Kenyans, we are not going to allow you, we are not going to accept bribery, coercion, intimidation when we seek to liberate our country from the yokes of modern colonization of 200 bob. Is the sixth president of the Republic of Kenya will be Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, deputized by Edwin Sifuna, sisi ndio Sifuna. So don't give us stories. We know exactly what we are doing and we know where we are going. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwatetea silikalĩ yake ayasya kana wĩa wayo nĩ kũĩkĩĩthya mũvango wa mũtalatala mweũ wa kĩsomo nĩwatetheesya amũika kwĩkwatĩa maũtũĩka me kĩvathũkany'o na kwĩkwatĩa mawĩa na kwaĩlya ũnĩ woo. Nĩwakathĩa mũtalatala wa ndĩvi sya imanyĩsyo sya ĩũlũ ayasya nũkũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmatetheka naw'o kwĩsĩla kwĩ silikalĩ. Aweta ũndũ silikalĩ yake yĩendee kũkwata kĩsomo mbau, ndeto ila waneenea mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, o tondũ Susan Kavili ũtũmbanĩsye maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasya kana kĩeleelo kya silikalĩ yake nĩ kũseũvya mũtalatala mweũ wa kĩsomo ũla ũkũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata maũvundĩsyo o ũndũ ũmwe na kũkwata wĩa. Our objective is to build an ecosystem where education, research, innovation, entrepreneurship, and industry reinforce one another, where classrooms connect to laboratories, laboratories connect to startups, startups connect to industry, and industry to global market. Through initiatives such as DigiTruck, and we saw quite an elaborate program around it, and community programs, Huawei continues expanding opportunities for young people, for women, and underserved communities across our country. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩa mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya kĩsomo kya ĩũlũ, ayasya kana nũkũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata ũtethyo wa kĩsomo kuma kwĩ silikalĩ. When I came into office, we had a real challenge. Many of our universities faced very dire situations. Many of our universities could not pay even lecturers. They could not pay their suppliers. They had difficulties. And that is why we had to rework the funding model for our universities. We've made very good progress with our new student-centered funding model. And I want to tell our vice chancellors we will be engaging them as we now progress to even a better funding model that will make sure that every student has full funding for their education. So my commitment is that it is the single most important thing that we must do, because for us to move this country to a first world status, knowledge, education is central to that journey. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwasya silikalĩ yake nĩkũendeea kũkwata mbau kĩsomo kwa kũĩkĩĩthya imanyĩsyo nĩsyeethĩwa ngome ya ũmanyi na ũkwati kwa nzyawa syũkĩte. We are investing in institutions that will anchor our knowledge economy for generations to come, including the Kenya Advanced Institute of Science and Technology, which I gave charter the other day, the rapidly growing Open University of Kenya, Konza Technopolis, and internationally recognized innovation hubs that are positioning Kenya as Africa's capital of innovation. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo watũvikya mwendonĩ wa saa 3:37. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Teresia Mwende, na yu tũitia mokonĩ ma Susan Kavili atũnengelelye ũkunĩkĩli wa nzeve. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesevu mũnini masaanĩ ma kĩoko. Sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya.